Tá na páistí rás ar scoil, ach níl me héna geirí gáil. Tá eagla go fáil mo chroí go deocfaidh víreas arís. Go leocha se muite na háite, go bhacha se seandaoine cráite, go gcaillfear mo chlann mo chairde, go nnéanfaidh ndéanfaidh dearmad iad fhéin agus an bhaile a chosaint. A masc a hall, a láha ní agus a lánú. Tá fuagam ar a gráithí lú, bardam a bheith sir is a bheith éadrom, gan strá, gan stros, gan stúil. Cuair am ein tréimhse se háart, cuair am ein dearú leis na rialá, cuair am ein gráithí le ráiseagan. Níl me geirí bheith mo bhla am a ha féin. Tá me glárach ma hanse bheith beá, chun néidir a flúis a go deá. A brungladí fa héí úr suaine, le an le hall le mo ghine le mo hiú. Ac aniu tá me éid briste, mo bhaininn is mo lás scrista. Ac éist. Na ghaomhainn an nuam seo, gaire na páistí le chluiste, ag sucrú le chéile, an nuchan ag ardú, an gleá, an chaint, an ceirú. Ó ia, éis na má faidir, codílam irí níos leidre. Tá sé deachar ag tá mo llí salir. Arú, raithim má mara.